Herkese merhabalar. Ben Neçe. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürük için birebir yani eskiden beri anneannelerimizin kullandığı bir tarif vereceğim. Tabii ben de bunu senelerce kullanıyorum. Hiçbir şekilde hani öksürdüm hadi doktora gideyim yapmıyorum kesinlikle böyle bir şey. Çünkü birebir yani gece içiyorum, sabah kalktığımda öksürüğüm yok. Böyle bir tarifle karşınızdayım. Hemen dilerseniz malzemelerine göz atalım, sonrasında yapmaya başlayalım. 5 adet hatmi çiçeği, 1,5 su bardağı süt ya da 1,5 su bardağı süte ihtiyacımız var. Hemen şöyle cezveyi alıyorum. İçerisine 5 dedim, 6 adetmiş. 5-6 fark etmez. Ve üzerine hemen sütünü koyuyorum. Normalde 1 su bardağı koyuyordum ama hatmi çiçeği kaynadıkça içine hapsettiği için bir de 5 dakika dinlenme süresi var onun kaynadıktan sonra. Şimdi bunu 5 dakika kaynatacağız. Süt yoksa su dedik. 1,5 su bardağı suyu koyacaksınız. Hemen ocağa alıyorum. Ocağıma aldım. Hiçbir şekilde başından ayrılmadan orta ateşte karıştırıyorum. Ne çok kısık ne çok da hararetli bir ateş olmaması gerekiyor. Yaklaşık dediğim gibi 5 dakika kaynadıktan sonra, fokurdamaya başladıktan sonra altını çok kısıp bir 5 dakika kaynatacağız. Bu süre çok önemli. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynadı. Tam bu kaynama süresinden tutuyorum artık. 5 dakika dolduktan sonra altını kapatıp ağzını kapatıp 5 dakika tekrar dinlendireceğim. 5 dakika kaynatıyoruz. 5 dakika dinlendiriyoruz. Şöyle kıstım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir yere de gitmiyor. Başındayım. Eğer taşma olasılığı olursa hemen ocaktan alıyorum. Tekrar koyuyorum. 5 dakika doldu. Altını kapatıyorum. İçerisinden kaşığını da çıkarıyorum. Ve bu şekilde bir tane diblik koyup 5 dakikada dinlendiriyorum. Daha sonra süzüyoruz ve öksüren hastamıza şifa alması için veriyoruz. Ne yaptık? 5 dakika dinlendirdik. Şimdi süzgecimizi aldık. Benimki bayağı büyük bir süzgeç ama küçük evde varsa bir küçük süzgeçle de yapabilirsiniz. Ama büyük olması hatmi çiçeklerinin hani daha kolay süzülmesine yardımcı oluyor. Şimdi bu esnada ne yapıyoruz? Tabii ki hatmi çiçeklerin üzerine biraz böyle bastırıyoruz kaşıkla. Aynen böyle. Ki içerisine hapsettiği o sütü tekrar bize versin. Ben neden süt kullanıyorum? Mesela ablamlar onlara söyledim. Su kullandılar. Çoğu kişiye de söylediler. Hatta ablam acilde bir bayanla karşılaşmış ve bayan aylardır öksürüğü için hastanelerde yapıyormuş. İşte doktor geziyormuş. Geçenlerde. Ablam bu yöntemi ona söylemiş. Ondan sonra bayan da numarasını istemiş. Hani eğer olursa, gerçekten iyi olursam seni telefonla bizzat arayacağım. Ve aramış. Sonra hastaneye gitmiş. Doktorlarına demiş ki işte ben bu öksürük şeyini nasıl atlattım? Tabii ki hatmi çiçeğini suda kaynatarak, sütte kaynatarak iyileştim. Doktorlara demiş ki hani, kesinlikle hastalarınıza öksürük için ilaç yazmayın. Bu yöntemi verin demiş. Öyle yani hem komik ama hem de gerçekten anneannelerimizin yöntemlerini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çocuklarımız için öncelikle hemen hastanelere koşmadan önce, ilaç vermeden önce, bedenlerine zarar vermeden önce anneannelerimizin yöntemlerini mutlaka deneyelim. Şimdiden bütün hastalara Rabbimden şifa diliyorum. Ve bu yöntemi denedikten sonra Allah'ın izniyle size şifa gelecektir. Şimdiden afiyet şifa olsun diyelim. Öksürük için birebir olan tarifimizi yaptık. Eğer ki hamileyseniz lütfen doktorunuza danışmadan bu tarifi denemeyin. Doktorunuz tavsiye ederse
önerirse kullanabilirsin derse, çünkü öksüren bir hamile bayan vardı ve kendisi eski komşumuzdu. Kendisi işte doktor öksürdü. Çok aşırı derecede felaket bir öksürük vardı. Öksürüyordu. Tesadüfen gördüm. Doktordan geliyorum ve doktor bana hiçbir şekilde ilaç vermiyor dedi. Ben de dedim ki doktoruna şu yöntemi bir söyle, eğer ki önerirse, yani hatmi çiçeğini suda ya da sütte kaynatıp içeceksin. Eğer önerirse bu tarifi mutlaka yap. Gerçekten bayan doktoruna danıştı ve doktor tamam içebilirsin demişti. Aynı şekilde siz de bu doktorunuza danışıp öyle için eğer hamileyseniz. Ve geçti. O kadar teşekkür etti, o kadar bir dua etti ki bana. Umarım sizler için de şifa olur. Çocuklarınız için de aynı şekilde çocuklarınızla beraber yapıp için. Çocuklarınıza yapıp da içirtmeyin. Siz de için. Öksürmeyebilirsiniz ama bir sağlıktır yani. Sütle beraber yapıp için. Şimdiden deneyeceklere afiyet şifa olsun. Eğer ki kanalıma ilk kez geldiyseniz lütfen içeriklerime bir göz atın. Eğer ki kanalımı beğenirseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.